ma fiafia ona tagata. O lo o sosolo foi le faamoemoe i taiala mo le lumanai o Samoa mai le 2021 seia oo atu i le 2026. Ua fautua atu foi le Tamaitai Palemia ina ia tausi le nofo fealofani, le saogalemu ma le saolotoga o tagata uma. Tapena e finau i le mea e talitonu i ai ma aua ne i fetuutuunai gofie le talitonuga aemaise pe a faitioina i latou. Taofi mau i agatausili ma amio taualoa e mausali ma tulaga maualuga e faatinoina ai lau matafaioi. Ma ia onosai pei o upu masani e leai se mea e maua ma le filemu. O le faailogaina o le tutoatasi o le atunuu i le Aso Lulu o le vaiaso fou, ua faataatia mai ai le faataunuuina lea o sauniga masani i le malae i Tiafau i lea taeao, ae o le a leai ni savali.